Ada salah satu lagu yang saya suka tentang kesetiaan Tuhan, dan ini aslinya bahasa Inggris ya. Coba ya kita nyanyikan dulu ya. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadows of turning with thee. Thou changest not thy compassion, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. Summer and winter, springtime and harvest, sun, moon and stars in their courses above, join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand for sin and peace that endures, thy own dear presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow, blessings all mine with thousands beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I sing. All I have needed, thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. Thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, Lord. Is thy faithfulness. Apa artinya? Besar setiamu.
Engkau Tuhan yang setia, Oh God my Father, Allahku, Bapaku. Ya. There is no shadow of turning with thee. Ini dari kitab Yakobus ya. Setiap berkat anugerah yang sempurna diturunkan dari atas, ya, dari Bapa segala terang, padanya tidak ada bayangan karena pertukaran. Ya. Lalu, thou changest not, thy compassions they fail not. Engkau tidak berubah dan belas kasihanmu itu tidak pernah mengecewakan, ya, tidak pernah gagal, tidak pernah mengecewakan aku, ya. As thou has been, thou forever will be. Sebagaimana engkau dahulu, ya, nah sudah seperti itu, maka engkau akan tetap seperti itu. Artinya ya engkau tetap setia, ya engkau tidak berubah, kesetiaanmu tetap ada, belas kasihanmu itu tidak pernah mengecewakan aku. Ya. Pemberian yang baik, anugerah yang sempurna datang dari atas, diturunkan oleh Bapa segala terang dan tidak ada bayangan karena pertukaran. Lalu referensinya ya, great is thy faithfulness ya, besar setiamu, besar setiamu. Morning by morning, new mercies I see. Pagi demi pagi, aku selalu melihat kemurahanmu yang selalu baru. Ya. Itu sebabnya kita perlu bangun pagi. Ya. Kayak lagu di Ratapan 3 ayat 22 dan 23. Kasih Tuhan tak pernah berkesudahan. Ya. Selalu baru tiap pagi. Lalu kalimat berikutnya, all I have needed, thy hand has provided. Semua yang aku perlukan, tanganmu sudah menyediakannya. Ya. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Ya. Besar setiamu, Tuhan, bagiku tuh besar setiamu. Lalu summer and winter, and springtime and harvest. Ya, musim panas, musim dingin. Ya, kemudian musim semi, ya, juga saatnya penuaian, ya, musim menuai. Kemudian sun, moon, and stars in their courses above, ya, matahari, bulan, dan bintang-bintang itu bersama-sama mereka di atas, ya, join with all natures in manifold witness, bersama-sama dengan semua ciptaan yang lain itu menjadi saksi, ya, bersama-sama. To thy great faithfulness, mercy, and love. Ya. Menjadi saksi bersama-sama bagi kesetiaanmu yang sangat besar, kemurahanmu yang sangat besar, dan kasihmu yang sangat besar. Lalu referennya lagi ya, great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Besar setiamu, morning by morning, new mercies I see. Ya. Jadi perlu bangun pagi ini ya. Setiap pagi selalu aku melihat kemurahanmu yang baru. Ya. All I have needed, thy hand has provided. Aku lihat ya, ternyata yang semua aku butuhkan itu sudah kau sediakan. Ya. Tapi perlu bangun pagi ya untuk menyadari hal ini. Great is thy faithfulness, Lord unto me. Besar setiamu, Tuhan bagiku. Ya. Lalu, pardon for sin and peace that endures. Ya. Pengampunan untuk dosa dan rasa damai ya, yang terus ada, ya, berlangsung. Thine own dear presence to cheer and to guide. Ya. Lalu kehadiranmu itu sendiri yang begitu manis, itu menghibur, ya, menguatkan dan memimpin. Jadi kalau kita menyadari ya, Tuhan itu mengasihi kita, mengampuni kita, lalu ada damai yang terus berlangsung dalam hidup kita, dan kita merasakan kehadirannya itu yang menghibur, menguatkan, dan memimpin. Ya. Strength for today and bright hope for tomorrow. Kekuatan untuk hari ini dan pengharapan yang bersinar, ya, artinya pengharapan yang menggairahkan ya, yang memberi kekuatan ya, bright hope for tomorrow, untuk besok. Jadi kekuatan untuk hari ini dan juga harapan yang menjanjikan untuk besok ya. Blessings all mine with 10,000 beside. Semua berkat itu ya menjadi milik aku dan juga
ada sampingannya itu yang tidak terkatakannya jumlahnya seperti apa ya. Ya, kalau kita nyanyikan lagu itu dengan penuh kesadaran ya. Paulus bilang kan di 1 Korintus 14 ya, aku akan menyanyi dengan rohku, tapi aku akan juga menyanyi dengan akal budiku. Sebenarnya lagu ini juga ada bahasa Indonesianya, terjemahannya, tapi ya tidak persis seperti bahasa Inggrisnya ya, karena harus menyesuaikan dengan nada ya, dengan ketukannya juga ya. Coba kita nyanyi lagi ya, saya sangat menikmati kalau nyanyi lagu ini. Great is thy faithfulness, O God my Father, there is no shadows of turning with thee, thou changest not thy compassion, they fail not, as thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Summer and winter, springtime and harvest, sun, moon and stars in their courses above, join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, morning by morning, new mercies I sing. All I have needed, thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and peace that endures, thy own dear presence to cheer and to guide. Strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine, with them thousands beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, morning by morning, new mercy I sing. All I have needed, thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, morning by morning, new mercies I sing. All I have needed, thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Ini ada juga bahasa Indonesianya ya, tapi mungkin bisa beda-beda ya, tapi coba kita lihat ya.
besar setiamu Allah Bapakku, tiada pertukaran bayangan, kasih setiamu kekal selamanya, besar setiamu kepadaku, besar setiamu, besar setiamu, setiap hari kulihat rahmat-Mu, kasih setiamu kekal selamanya, besar setiamu kepadaku. Besar setiamu Allah Bapakku, besar anugerah-Mu melimpah, takkan berkurang dan tiada berubah, besar setiamu kepadaku, besar setiamu, besar setiamu, setiap hari kulihat rahmat-Mu, kasih setiamu kekal selamanya, besar setiamu kepadaku, besar setiamu, besar setiamu, setiap hari kulihat rahmat-Mu, kasih setiamu selamanya, besar setiamu kepadaku. Ada juga yang bahasa Indonesianya agak lain ya, seperti ini: besar setiamu, besar setiamu, pagi kulihat yang baru, apa yang ku perlu telah Kau sediakan, besar setiamu ya Allahku. Itu terjemahan dari yang bahasa Inggrisnya ya. Thy hand has provided, great is Thy faithfulness, Lord unto me. Nah, kalau setiap pagi ya kita bangun, kita renungkan, nyanyi 1-2 lagu, tapi nyanyikan dari hati, maka kita akan semakin memahami kasih Tuhan. Dan memahami kasih Tuhan itu membuat kita kuat. Kadang-kadang kita nyanyikan lagu-lagu seperti ini tuh begitu kuat berbicara di hati kita. Itu bisa jadi karena itu sebagai persiapan, karena ada suatu mungkin serangan yang menyerang kita ya. Kita bisa kuat, teguh. Sebaliknya bisa juga itu suatu pernyataan iman bahwa Tuhan mau tunjukkan kasih setianya buat kita. Dan itu bisa terjadi tiba-tiba seperti Yusuf tiba-tiba jadi penguasa di Mesir. Ya. God is good all the time. Tetap setia, nikmati kasih-Nya dalam hidup kita. Amin.